Governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun servisu hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura deside ona atu apoiu foos ba kada estudante sira ne'ebé hela kos iha kapitál Dili, maibé to'o agora estudante barak mak seidauk hetan apoiu ne'e. Estudante sira-ne'e daudaun ne'e halerik hela kona-ba ai-han, tanba iha implementasaun serka sanitária ne'e, inan-aman sira difisil atu haruka ai-han ba sira. Tanba ne'e estudante sira-ne'e husu ministériu kompetente atu rezolve urjente sira-nia preokupasaun ne'e. I formuláriu ami send husi email, maibé ami seidauk hetan responde, tanba ami rona estudantes balun husi universidade sira seluk, sira hetan tiha ona, maibé ami husi Universidade UNTL, ami seidauk hetan suporta, tanba seidauk iha informasaun ne'ebé mak fó sai. Ezije ba Estadu oinsá mak bele aselera tempu hodi atende ba ami-nia problema ne'ebé ami hasoru. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Asisténsia Sosiál, MSSI, hahú husi loron 21 fulan ne'e to'o segunda semana kotuk, MSSI distribui ona foos ba instituisaun akadémika hamutuk 14, ho totál foos sakas besik 6000. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.